Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no kuv yuav los tham tias neej neeg nyob rau xyoo 2017 dhau los no xwb. Txoj neej neeg ntawm no yog ib txoj neej neeg uas tu siab kawg nkaus, los yog tias mob siab kawg nkaus rau ntawm tus hluas nkauj thiab tus hluas nraug. Txoj neej neeg no tau sau tuaj ntawm ib tug tub hluas uas koj nyob rau sab Nyab Laj qaum teb. Koj tau sau hais tias kom kuv muab koj txoj neej neeg no tham tso rau saum huab cua, es seb koj tus me leej muam dawb siab puas yuav nrog koj hnov, thiab nws puas tseem nco neb lub sij hawm thaum ub uas neb ua si dhau los. Yog li ntawd yuav tsis pub kom nkim sawv daws lub sij hawm, kuv yuav muab txoj neej neeg no los tham ua kev lom zem rau peb sawv daws mloog ib nyuag pliag nram qab no. Kuv lub npe hu ua Tuam no, kuv yog xeem Hmoob Xyooj, nyob rau sab Nyab Laj qaum teb. Kuv tus hluas nkauj nws hu See no, nws los kuj nyob rau peb sab qaum teb pem no thiab. 10 lub xyoo dhau los lawm, kuv tau ntsib See uas yog kuv thawj tug hluas nkauj. See lawv los kuj nyob deb rau ntawm peb mus li rau xya xuab moos kev thiab, uas yog koj caij tsheb mus mas thiaj li yuav txog rau ntawm See lawv lub zos. Thawj zaug kuv pom thiab kuv paub See, yog kuv pom nyob rau hauv Facebook. See wb txoj kev nkauj kev nraug los yog tias wb txoj kev phooj ywg, wb tau qhib muaj thiab tsim muaj nyob rau hauv Facebook. Vim nyob rau xyoo 2017 no, ces nws yeej muaj muab Facebook ntawm. Tsuas yog tias nyob rau tej qhov zos toj siab es nws thiaj tsis tau muaj xoov los yog tias tsis tau muaj xa nyas xwb. Peb cov zos nyob ze rau kev loj ces nws twb muaj xa nyas tag lawm. Thaum See wb sib paub nyob rau hauv Facebook, wb tsuas lam sib tham ua phooj ywg. Yog li ntawd See wb kuj sib tham sib noog moo ua phooj ywg los mus tau li ib ob lub hlis ntawd lawm. Tab sis qhov tseem ceeb tshaj, ces See tsis paub txog hais tias kuv twb nyiag nyiam See hauv kuv lub siab los ntev lawm. Tom qab tsis muaj tsawg hnub, kuv kuj pom tau tias tej zaum See yuav xav li kuv xav thiab no. Yog li kuv thiaj li npaj tau sij hawm hais tias cia kuv yuav mus ntsib See nyob rau nram See lawv tsev, los yog hais tias tim See lawv lub zos. Thaum kuv mus txog rau ntawm See lub zos, thaum wb sib pom dheev xwb kuv yeej txaus siab rau See heev lawm. Vim tias See yog ib tug ntxhais hais lus tau luag ntxhi thiab tau ntxim hlub heev. Nyob li ntawm See, kuv tsis paub hais tias nws ho nyiam kuv npaum li cas, los xyov nws puas yuav nyiam kuv thiab. Hnub ntawd kuv kuj tau coj See wb mus ua si thiab mus noj mov ua ke nyob rau nram tab laj. Thaum wb twb noj su tag lawm, kuv kuj hais rau See tias, koj mam nyob nawb mog, es kuv yuav rov qab tau mus tsev lawm, vim txoj kev los kuj deb deb thiab. Thaum See hnov kuv hais li no, los See kuj teb rau kuv tias, ua li mas, wb los kuj nyuam qhuav sib paub xwb thiab, es mus no los maj mam mus koj os mog. Dhau hnub uas kuv mus ntsib See los ntawd, ces wb txoj kev hlub tsuas ib hnub loj zuj zus tuaj lawm xwb. See yeej hlub kuv heev, kuv los kuv yeej hlub hlub See kawg nkaus li thiab. Wb tau tham xov tooj ua hnub ua hmo, hais txog wb txoj kev sib nco los yog txoj me kev dai siab, txoj me kev nkauj nraug, ib leeg nyob ib qho, sib cuag tsis cuag ncua. Txhua txhua lub hli twg kuv yeej yuav tau mus saib Seej ib ob zaug mas kuv lub siab thiaj li yuav kaj. Pem Seej lawv tsev, Seej kuj dhia tuaj khawm kuv, kuv los kuv kuj puag kiag Seej ruaj ruaj rau hauv kuv lub xub ntiag. Txhua zaus thaum kuv mus txog pem Seej lawv tsev, ces kuv yeej pom Seej dhia dhia tuaj khawm nkaus kuv, kuv los kuv kuj yeej khawm nkaus Seej ruaj ruaj rau hauv kuv lub xub ntiag. Puag kom khov kho, ib nyuag pliag mam li tso. Seej tau hais rau kuv hais tias, cas koj yuav mus ntev ua luaj, es koj tseg kuv nyob, kuv nco nco koj ua luaj li os. Thaum Seej hais li no rau kuv, kuv pom tau tias nws ob lub kua muag teev yees rau kuv xwb. Mas kuv niam hlub hlub Seej tsis txawj tag. Kuv luag luag kuv hais rau Seej tias, twb yog txoj kev deb deb es thiaj tuaj cuag koj tsis raws li lub siab xav. Txhua zaus kuv yuav los mus tsev, Seej haus qaib nti kuv su, kuv mam li los mus tsev lawm xwb. Nyob nyob muaj ib hnub, kuv niam thiaj tau nug kuv hais tias, me tub, kuv pom koj mus tham tham hluas nkauj, es ua li koj tus hluas nkauj ne, lawv yog cov Hmoob coj kev cai qub los lawv mus tshawj coj kev cai tshiab lawm os? Kuv kuj teb rau kuv niam hais tias, Seej lawv mus ntseeg lawm, es lawv coj kev cai tshiab lawm os kuv niam. Yog li ntawd kuv niam kuj tau teb rau kuv hais tias, yog li ces koj txawm tham los, tej zaum ntshe koj txiv wb yuav tsis pub koj yuav. Hluas nkauj muaj coob muaj ntau, es koj tsis txhob tu siab, koj mam li mus tham dua cov uas lawv tseem coj kev cai qub ib yam li peb nawb mog me tub. Thaum kuv niam hais li no rau kuv tag, ua rau kuv tu tu siab. Kuv cia li tsis teb ib los li, kuv cia li mus pw tom txaj lawm xwb. Ua rau kuv lub kua muag nim los los, kho kho siab quaj quaj. Thaum no los ua rau kuv kho kho siab ces kuv nco nco Seej kawg nkaus li. Yog li ntawd kuv thiaj rov qab nkaum kuv lub xov tooj coj los mus hu rau Seej, es nrog Seej tham kom kuv lub siab puas yuav kaj zog tuaj. Thaum kuv nrog Seej tham tau ib tav su nkaus, kuv mloog tau tias kuv lub siab nws kaj zog lawm, los Seej twb tsis paub hais tias kuv twb tsis qhia txog qhov kuv niam tsis pub kuv yuav Seej no rau Seej paub. Tsam ib ntsis ces Seej ho tu tu siab rau kuv, es kuv npog txhua yam ntawm no zais rau hauv kuv lub siab, es kuv yog ib tug txiv neej, ces kuv mam nyiaj mob, kuv mam ntoog txoj kev mob siab mob ntsws ntawm no. Seej wb yeej sib hlub thiab sib nco heev. Wb txoj kev hlub txij li hnub wb pib los mus txog rau niaj hnub tam sim no, ces nws twb muaj li peb lub xyoos ntau lawm. Kuv tsis paub hais tias yog leej twg los yog kuv niam lawv hu mus qhia rau Seej los yog hais rau Seej. Muaj ib hnub Seej hu tuaj rau kuv, Seej quaj quaj kawg nkaus li. Seej tau hais rau kuv hais tias cia kom wb txhob sib tham lawm, vim kuv yeej paub zoo hais tias koj niam thiab koj txiv nkawd yuav tsis pub wb sib yuav, yuav tsis pub wb sib sau los ua ib lub neej, vim tias nej muaj nej dab, peb muaj peb ntseeg. Seej tau hais rau kuv hais tias txij hnub no mus es koj kav tsij mus nrhiav ib tug kom nws yog nej ib co Hmoob, thiab nws yog nej ib xeem dab, es koj thiaj li yuav tau, koj niam lawv thiaj yuav hlub koj, es koj lub neej thiaj li yuav tsheej ib cuab nawb mog. Seem kuj hais ntxiv tias, txawm wb yuav sib tham los ntshe yuav mus tsis sib tau, txawm wb yuav sib tham los ntshe wb yuav tsis sib tau. Kuv thiaj tau teb rau Seem hais tias, txhob quaj, kuv yeej tsis pub leej twg txiav tau wb txoj kev hlub. Txawm yuav nyuaj npaum li cas los kuv yeej yuav yuav kom tau koj los ua kuv tug xwb. Wb kuj sib sib tham li ntawd mus tau ib hnub tsaus ntuj nkaus. Txawm yuav mob wb ob lub siab npaum li twg los wb yeej nyias nyiaj nyias txoj kev mob, thiab yeej nrhiav txoj hau kev kom wb txoj kev hlub txhob tu xwb. Yog li ntawd, muaj qee zaus kuv yeej nyiag kev mus ntsib Seem thiab mus nrog Seem tham nyob rau nram Seem lawv lub zos. Vim rau qhov hais tias kuv twb hlub Seem heev lawm, kuv yeej paub hais tias Seem yog ib tug neeg zoo, vim rau qhov wb sib tham los tau peb lub xyoos los no, nws tsis tau cem kuv ib suab los yog ib los. Nws yeej ua lub siab ntuj ntev hlub kuv. Txawm tias wb tsis tau yog niam txiv los kuv ntseeg tau tias tej zaum koj yuav yog ib tug poj niam zoo. Ua li cas muaj ib hnub los nag xuv xuav, kuv txawm kho kho siab, ces kuv thiaj yuav tuaj mus ntsib koj rau nram koj lub zos. Hnub ntawd mas nws yog ib hnub kho siab rau kuv heev. Thaum kuv tuaj mus khob kiag nej lub qhov rooj xwb, kuv pom tau tias cas tsis pom koj los qhib qhov rooj li txhua zaus lawm. Zaum no es yog koj tus niam hluas los qhib qhov rooj, ho koj niam thiab koj txiv nkawd los nkawd kuj nyob rau pem nkawd zaum hauv tsev, los nkawd tsis hu kuv li txhua zaus lawm. Nkawd tau hais rau kuv hais tias, me tub, koj tsis txhob tuaj tham wb tus ntxhais lawm nawb mog. Txawm tias koj tham los ntshe wb yuav tsis pub wb tus ntxhais rau koj yuav, vim wb twb paub tag hais tias nej cov coj dab thiab peb cov ntseeg no sib yuav tsis tau. Txawm sib yuav tau los tej laus nuav los muaj muaj mob. Yog li ntawd, txij li hnub no mus koj tsis txhob tuaj tham wb tus ntxhais lawm nawb mog. Thaum Seem niam thiab Seem txiv nkawd tau hais li no rau kuv tag, kuv ntsia lub ntuj cas nws niam dab vog lub ntiaj teb tsaus nti. Kuv hnov tau hais tias hauv kuv lub siab ces nws mob ib zaj ib zaj ua rau kuv twb yuav tsaus muag los kuv twb tsis paub li lawm. Txawm hais tias hnub ntawd kuv yuav thov npaum li cas thiab kuv yuav hu npaum li cas los Seem nws yeej tsis kam teb kuv li lawm. Seem niam thiab Seem txiv nkawd los yeej tsis hu kuv mus tsev ib suab ib los li lawm thiab. Yog li ntawd ua rau kuv quaj quaj thiab chim chim siab. Kuv yeej paub hais tias tej zaum Seem nws yeej quaj quaj chim chim siab nyob rau hauv txaj lawm thiab. Yog li ntawd thaum kawg kuv ua tsis tau li cas, ces kuv thiaj li ua ib siab rov qab los mus tsev. Thaum kuv los mus txog tsev, kuv tau los mus pw tau ob hnub nkaus, noj los tsis qab, haus los tsis poob plab li lawm. Nyob rau hmo ntawd kuv pw pw ib hmos, ua cas kuv hnov kuv lub xov tooj nrov ib teg, kuv thiaj li saib no, nws yog Seem sau ib rab ntawv tuaj rau kuv. Tsab ntawv Seem tau hais rau kuv hais tias, kuv thov txim os mog, es mus zoo koj tus neeg kuv hlub thiab nco. Dhau li tsab ntawd ces kuv txawm yuav hu thiab yuav quaj, kaw message mus rau Seev npaum li cas los tsis hnov nws teb li lawm. Twb tau los li ib lub hlis, kuv rov qab hu mus tus xov tooj qub, ces tsuas hnov lawv hais tias tus xov tooj no tsis siv lawm. Thiab npaum li cas los tsuas kawg hais tias ua tsis tau li cas lawm. Kuv tau cog lus rau kuv tus kheej hais tias kuv yuav ua ib siab tsis nco txog Seev li lawm. Los niaj hnub no kuv tseem ua tsis tau ib siab. Qee qee zaum thaum kuv muaj kev sib cav sib ceg hauv kuv lub neej, kuv tseem nco nco txog kuv tus me qub hluas nkauj. Es twb tau los ntev li no, es koj mus ua lub neej zoo li cas lawm? Kuv tau hnov lawv hais tias koj mus ua lub neej tau ib tug txiv hlub hlub koj, es koj thiaj tsis nco thiab tsis nug txog kuv lawm. Kuv qhia rau koj hais tias kuv mus yuav tau ib tug luag tsis hlub kuv, luag cem cem kuv, luag ntxub ntxub kuv, cem cem kuv mus rau qhov ploj qhov tuag, los yog hais tias tim kuv, los yog vim li cas es kuv thiaj li yuav tsis tau koj. Es txij li hnub no mus ces ntshe kuv yuav tsis tau pom koj ntxiv ib zaug li lawm. Yog tias koj tau hnov wb txoj dab neeg no, ntshe yuav rau ua koj mob siab, los yog tias koj zoo siab. Txawm li cas los thov kom koj mus ua lub neej hlub hlub koj tus txij nkawm, tsis txhob zoo li kuv mog. Nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws nawb, txoj dab neeg ntawm no ces kuv tsuas tham los xaus li no xwb. Txawm tias qhov twg kuv tham tsis tau ntxaws li koj tus sau tuaj, los thov nej zam lub txim rau kuv thiab, nej sau ntawv qhia rau kuv, kuv mam li kho nawb mog. Ua tsaug ntau.